Ял тӑрӑхӗсене комплекслӑ аталантарасси Чӑваш Енре малти вырӑнта. Ҫак Раҫҫей патшалӑх программипе кӑҫал республикӑра ултӑ вырӑнта юсав ирттермелле. Асӑннӑ программӑна пурнӑҫлама тӗрлӗ хыснаран 174 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Нухрата ҫулсем тума тата юсама яраҫҫӗ. Республикӑри транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пур объектпа та хаклашу иртнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫичӗ ҫухрӑм ытларах такӑр ҫул пулмалла. Патӑрьел районӗ ку программӑпа ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Кунта тӳрех тӑватӑ вырӑнта лайӑх ҫул тӑвӗҫ. Шӑнкӑртам салинчи уй-хир урамӗнчи ҫутҫанталӑк каяшӗсене тирпейлекен цеха кайма ҫул сарӗҫ. Кӗҫӗн Арапуҫӗнче те ҫул юсакансене кӗтеҫҫӗ. Кунта Октябрь, Пушкин тата Сад урамӗсенчи ҫулсене йӗркене кӗртӗҫ. Улатӑр районӗнчи Восход поселокра тата Етӗрне районӗнчи Полянка салинче пурӑнакансем те такӑр ҫулпа ҫӳреме пуҫлӗҫ.